Hi thawlawm hung thlaktupa hin a nei naw leia a pek naw khawm a ni dal thei a. Manipur-a ei unau frontline-a ngirhai an saruokna tuomtu le an thisen suokhai hruk theitu dinga hmangruoa hmang thei dingin hi 900 hi a hung thawlawm khawm a ni thei a nih. A nei po po an phalzie hi 900 in a suklang a nih. Manipur frontline-a ngir ei unauhai a tuorpuizie hi 900 in a suklang a nih. A 900 hi en naw ngei ta, an pek zona hi hang en ei ta vawizan hin. Hi 900 hmusit um tak el khawm ni sienla, ama ta ding chun hmusit um tak a nih. Ni sienla khawm a hang inpekna hi a ropui leiin, hi 900 hi a thar le a hlui thu ni naw raw se. Hi 900 hin rawngbawl raw se. Hi hi ei hung zawr suok ding a nih a. Ei ngam zat zatin ei hang zawr dawk ding a nih. I lak hnung khan iengtin am nangin i hmang ding chu nangma thu thu ni ta raw se. Ana chu Manipur-a ei unau sie tuok mekhai ta dingin i ṭhang ve a nih, i thei tawp i ṭhang ve a nih ti kha hi 900.